Vicento, esa pértiga de Diego Álvarez, por un lapsu de 4:35. Vamos rápido, según me dijeron.